DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras niya to alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang Sabado po ngunyan. Petsa 8 kang Pebrero 2025. Asin ini ang Bareta alas 12. Ako po ang silong magiging tagapagbareta, Mardila Daing Iba. And outside lines ito ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Dagdag na direct flights papasiring sa Bicol. Ipigbubusol kan Department of Tourism. Importansya kang pagsipilyo asin pag-ataman kan ngipon ka mga aki ipinaliwanag ni Dr. Salbosa ngunyan na National Oral Health Month Celebration. Duwang hararom nakalot sa Purok 7, Barangay San Vicente, Libon, Albay. Ibig pangapudan kan MGB Management Division na maisarado. Sa lado nasyonal, mga senador ipinagirumdom na ibitaran ngunang magkomento may kinaraman sa impeachment case. Department of Labor and Employment nagpaluwas ng giya para sa tamang pasweldo sa Pebrero 25 na deklaradong special working holiday. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump pinirmahan ang executive order na nagpapataw ng sanction sa ICC dahil sa illegitimate na investigasyon. Karado ng Karawat Sports, executive order sa pagbawal sa mga atletang transgender na mag-entra sa mga sports ka mga kababaihan, firmado na ni US President Donald Trump. Yan ang headlines. Unyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa detalles kang baretang lokal, nagkikipagtabangan ang Department of Tourism o DOT sa mga airline companies asin various partners para makaestablisir ng additional na flight routes na makonektar sa Bicol region papasiring sa iba pang lokal asin international tourist destinations. Sa sarong pahayag, sinabi ni DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas na ang siring na bagay pinag-uruna na kasabay ang potential airline partners para sa dugang na domestic flights haling Manila papasiring sa Bicol Region. Tinawanin doon ni Aguas na makakatabang nin Maray ang dagdag na biyahe para mapakusog ang tourist arrival sa Legazpi City, Albay asin sa bilog na Kabikolan. Sinabi kan opisyal na nag-request na nin direct two-way flights alis sa Bicol International Airport o BIA papasiring sa Davao, Palawan asin Siargao. Ang komite sa ipigbubusod na lakdang kumpuesto kan Department of Transportation, Manila International Airport Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, Civil Aeronautics Board as in private operators kan new NAIA Infrastructure Corporation. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa dagdag niyatong mga baretang lokal, kasabay kan selebrasyon kan National Oral Health Month ngunyan na Pebrero, tinawanin doon kan mga eksperto ang pangangaipo kan tamang pagataman sa ngipon, tanganing malikaya ng mga posibleng problema sa oral health. Sa entrevista kan DCGB News kay Salbosa Dental Clinic and Ortho Diagnostic Center Dr. Edgar Salbosa Jr., sayang pinahayag na pangenot na problema sa salud kan ngimot o ngunya sa nasyon iyo ang dental caries o tooth decay. Sinabi niya na ang bako masustansya asin ang pagkakan kan mahamis na gakausa kan pagkaraot kang ngipon kan aki. Paliwanag ni Salbosa na dakulan at bentahe kan pagdara kan aki sa dentista para sa atab na pagataman kang ngipon mentang mas maray kung kaibahan na magurang. Dapat manaugalion na 3 times a day ang pagsipilyo na minadurar nin saro sagko 2 minutos asin soft toothbrush ang gamiton mantang dapat man inisalidaan sa loob ng 3 bulan
kabubulan o kung sa hiling na day naman dapat gamiton pwede nang salidahan. Asarong pag-aadal nagluluwas na 97% kan 6 anyos na mga aki ang nagkakaigwaning tooth decay. Ipigrekomendar ni Reverend Father Momoy Borromeo sa Bicol University o BU Research and Development Center na makipagtabangan sa Laudato Si Young Farmers Club asin sa iba pang mga opisina na magkakatabang na promoter asin mapag-adalan ng Nipa Palm Fruit o Nipa Fruticans o midbid sa apod na mangrove palm sa programang Boses kang Kapalibutan. Sinabi ni Father Borromeo na dakulang katabangan kay ni siling sa mga produktong pwedeng maprodusir arog kan Nipa Jam asin iba pa. Mientras tanto, sinabi niya na sirarom kan sagip kalikasan sulong kabuhayan dakulang hagyat ini sa mga research and agricultural schools na makapagprodusir ni mga bagay, istruktura, asin produkto na gibo sa nipa na haloy ng napapakinabangan lalo na sa mga kabubuldan. Pinanginutan ni Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Andre Dizon ang closing ceremony para sa Special Weapons and Tactics o SWAT Refresher Training sa tanghalang Magiting Camarines Norte. Nasa 19 SWAT personnel na nakakompleto tanga sa training program para ma-enhance o mapakusog ang sinang tactical proficiency, physical endurance as in decision making pag-abot sa high-risk operations. Ipinag-showcase sa ensayo ang kakayahan pag-abot sa marksmanship, tactical drills, simultaneous exercises at sinang kandaan sa pagresponde sa epektibong kritikal na sitwasyon. Ang PNP SWAT Refresher Training pinagigibo kan komandansya para ma-reinforce o mapakusog asin mapag-adalan ang specialized skills asin performance kan SWAT personnel. Mientras tanto, pikikanyar kan Diocesan Commission on Youth kan Legazpi Diocese ang mga jóvenes na magpartisipar sa National Youth Day o NYD 2025 nagigibon sa Naga City sa Hunyo 10 sagkod Hunyo 14 ngunya na taon. Ang aktibidad ipinag-organisar kan Episcopal Commission on Youth o ECY asin kan Archdiocese of Cáceres na may kamautan na mapakusog ang pagtubod, mapararom ang spiritual life asin ma-renew ang commitment sa mahal na Diyos. Pigilauman sa aktibidad ang mga delegasyon hali sa parish and vicariate youth representatives, spiritual directors asin council members. Sa ngunya nagapadagos ang registration na madurar sagod sa Pebrero 14, 2025 mantang ang forms available online. Sa dagdag pang baretang lokal, balik na ang Albay Veterinary Office sa pagdistribute ng pasteurized milk sa Manlanlain na elementary school sa probinsya. Sa pagikan Albay Dairy Plant, katuwang ang DepEd tayo Albay, nakapag-distribute na kan pasteurized milk sa munisipyo kang Kamalig kung sa ina sa 54 styrofoam boxes kan pasteurized milk at matariumpong na-distribute sa 4 drop-off points siring kang Kamalig North Central School, Kamalig South Central School, Common Elementary School asin Iluluan Elementary School. Magiramduman Enero 21, 2024 yung pinakang ultimong distribusyon kang pasteurized milk mantang ngunyan na sana ini nasundan. Nangapudan si Mines Geosciences Bureau o MGB Management Division Engineer Antonio Marasigan na maisara ang duwang hararom na kalot na makuha sa Purok 7, Barangay San Vicente, Libon, Albay. Ang desisyon kung paano isasarado ang mga kalot nakadepende na sa lokal na gobyerno asin sa may sadiri kan daga. Sa pagbisita kan DCGB News na notaran na ang mga kalot kasing rarom kan 4 o 5 palapag na edipisyo. Kung may tao o hayop na aksidenteng mahulog sa mga ini, pwedeng magkausan ng danyos o pagkagadaan kung kaya importante na matawanin atensyon ang siring na issue. Ito nang nadiskubre ang kalot kan mga personang pigsasabi na gibo kan mga treasure hunter. Hinagad ni punong barangay Rino Olaguer kan barangay Morera Ginubatan Albay sa Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol na matawan ng atensyon ang Morera Road na sa ngunyan deteriorating as in accident prone road sa sendang barangay. Sigong kay Olaguer, naobserbaran niya na ang pigtatawan ng prioridad kan DPWH sa sendang roadworks ang mga lugar na masarahay pa ang kondisyon alagad ang mga kaipuhan ng ma-repair dahil natatawan ng atensyon. Ipinahayag ang opisyal na ang Morera
Morera Road sarong accident-prone area, lalo na sa mga truck kasi darakulang bihikulo. Katakod gani, naglalaom si Olaguer na matatawan ng atensyon kan DPWH sa Morera Road para sa kaligtasan ng publiko asin malikayan ang mga aksidente sa nasabing lugar. Sobra sa 2,000 ang mga atleta ang mapartisipar sa palarong panlalawigan ngunya na taon, sigon sa SDO Albay spokesperson Proy Lantena. Nagkaigwanan in clinicking ang mga coaches, assistant coaches, asin mga tournament managers, siring man health check-up ka mga atleta. Pero kaya nagsumiter naman kan final line-up mantang pigiling na ang mga status tanganing sa masunod na simana, preparado na sa mga aktibidad. Mientras tanto sa Pebrero 10, maabot na ang mga delegasyon gikan sa mananlain na lugar sa Albay Sports Complex sa Ginubatan Albay para sa nasabing kompetisyon. Kasarupang baretang lokal, gulping basura ang nakawaga sa tinampong sakop kang barangay 56 Taysan, Legazpi City sa may Camellia Subdivision. Nanutaran kan DCGB News kasabagong aga ang basurang komposto nin plastic, packaging, diapers, crumpled papers as in plastic bottles, mantang nagkawargas man ang laog kang garbage bags sa nasabing tinampo. Sa kunyang padagos ang dispersos kang barangay, tanganing aramon kung sisi na sa likod kang gulping basura sa lugar kasabay kang pangapudan sa publiko na maging responsable sa pagataman sa kapalibutan. Mga tugang primerong partiyang kambareta alas 12, mga bareta niya to sa lado lokal. Mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kani. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa bareta dito sa lado nasyonal, nagpagiramdam si Senate President Francis Chis Escudero sa mga senador na iwasang una ang pagtatao ng komento na makaapekto sa sendang pagtukaw bilang West kan impeachment court. Tinawanin doon ni Escudero na sa kung mapipwede iwasan ang pagtaonin pahayag o komento na makakaapekto sa pagtukaw bilang judges kan impeachment trial arog ang pagiging pabor o dahi sa kasong kinakatubang kan Vice Presidente. Abiso kan senador na pwedeng man umawon si Vice Presidente kung gusto kan mga senador alagad kung may kinaraman sa impeachment case mas maray na iwasan na sa nanguna. Sa uri sinabi ni Escudero na sa iyang pahayag pagirumduman sana asin wala siyang poder na pugulan o busalan ang si isay man ay membro kan na magsiserving huwes sa impeachment court ang gusto na magtaram sa nasabing issue. Sinabi ni Escudero na daisin dama paapekto sa mga reaksyon asin kritisismo asin ang hiling nindang tama patas asin magdatao din masalangkaw na kredibilidad sa proseso kan impeachment base man sa pinagtalaan kan lay asin sa rules kan Senado. Nagpaluwas ng giya ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa tamang pasweldo sa Pebrero 25 na pigdeklarar na special working holiday. Ini kasabay kan pagsilibrar sa ika-39 anibersaryo kan makasaysayan na EDSA People Power Revolution. Sa pinirmahan na Labor Advisory ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, nakapalaman na dapat ikonsiderar ang aldaw na ini bilang ordinary working day para sa pagbayad ng sweldo asin wage-related benefits. Kapag ang sarong empleyado dahil nagtrabaho sa nasabing petsa, ipapautob ang no work, no pay principle, apera na sana kung igwang paborableng company policy, practice o collective bargaining agreement para sa pagtatao ng bayad o sweldo sa special working day. Para man sa mga empleyadong naglaog sa special working day, dapat na bayadan kan employer ang 100% sweldo kan empleyado sa nasabing aldaw para sa primerong 8 oras. Kapag nagsobra sa 8 oras, dapat na bayadan kan employer ang empleyado ning kadagdagan na 25% kan sa iyang hourly rate. Sa iba pang baretang nasyonal, pinunana kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang investigasyon sa buminagsak na private plane sa Maguindanao del Sur sa napigkikinagadanin 4 na dayuhan. Base sa pinaluwas na pahayag kan CAAP, managkondukta na initial na investigasyon kaibanan ang mga local authorities para maraman ang kausa kan aksidente. Sa ngunyan limitado pa magiraray ang impormasyon na pigluluwas kan CAAP manungod sa insidente. Alagad, siniguro kan ahensya na mapaluwas ini ning kadagdagan na impormasyon kasabay nin mas rarong pang investigasyon. Enot nang kinumpirmar kan US Indo-Pacific Command nan buminagsak na private plane sa Maguindanao del Sur nagakondukta ng intelligence as in surveillance operation bilang kasimbagan sa kagadan o request kan Philippine government. Sigon sa US Indo-PACOM, ang 4 na dayuhan na nagadaan sa nasabing plane crash kinabibilangan ng sarong US military service member asing tulong defense contractors na puro parte kan opisyal na surveillance operation. Paliwanag ka nasabing command na nangyari ng insidente mantang nasa sarong routine mission ang aeroplano sa Mindanao bilang parte kan US-Philippine Security Cooperation Activities. Nangyari ng aksidente kan Pebrero 6 sa barangay Malatimon, Ampatuan, Maguindanao del Sur asing ginamit igdian sarong Beach King Air 350 o B350. Last report, mga tugagali po dyan sa linya ni Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. DZGB Flash Report! Chief Jim, good morning. What's happening? Salamat sa Director Mar. Malay na hapon sa mga barantaba. Yung kita dito sa Porokdos, sa Sitio Baskaran, Barangay Libod, sa Banuan ka na Kamalig, Kalaban ka na highway. Dahil ang taiguanin tulungin bultong mga bihikulo. Aha. Chief Jim? Naputol si Chief Jim, mga tugang. May tulong bihikulo na imbulto na sa sarapong vehicular accident dyan po sa nasambit pong lugar.
sa mga oras pong ini. Abangan ta po ang mga detalles po kayan para po sa tuya po ng mga kababayan. Standby lamang po. Mientras tanto, pinili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si dating Department of the Interior and Local Government o DILG Undersecretary for Peace and Order Oscar Valenzuela bilang bagong pamayokan Dangerous Drugs Board o DDB. Ang appointment ni Valenzuela ay pinag-anunsyo kang Biyernes kang Presidential Communications Office. Asing sinalida ni Valenzuela si Catalino Uy na 7 taon na naging hepe ka na ahensya. Si Valenzuela, miyembro kan Philippine Military Academy Marangal Class of 1974. Asin ang iba pang bagong appointee kang Malacanang iyo si Desiderio Apag III bilang Commissioner kang Commission on Higher Education. Asin Jose Tomas Siquia bilang Acting Member Board of Trustees kan Cultural Center of the Philippines. Yan, Dando. Dugangan na po ang istorya hali po dyan sa linya ni Chief Jim na salita. Chief Jim, go! Yes, Director, yawas sa tahawan sa rong sa tawagan highway mismo ining sa rong close ban Universal may pangaran Universal Rubina na aligado na puminondol kaning duwang behikulo na takluban man so tricycle tulong inbelto ini na lunadan and madali lang matahawa ko duman sa ibong ta so driver kay ning primero Mitsubishi plate number C Zebra Eco Charlie 293 ali ini pag-going ang direction kay ni sa Ligaspi from Ginobatan and inotundaan na kauronon sa driver ta conscious man nakatukaw digdi sir come on driver kaning Robina Universal Crossman ano pangalan mo sa DCTV ako sa radyo kakapagsalita ka ano pangalan mo? Edwin Toledo po. Ha? Edwin Toledo. Edwin Toledo. Ang may tama ka sa ulo? Oh. Okay. Kaya, konti man lang, sir. Okay, thank you. So, ano, sir? Pakikwento, anong nangyari? Galing ka saan? Papunta kami ng Ligaspi. Papuntang Ligaspi. Okay, tapos, nakasalubong ninyo? Paano nangyari? Yan, bumangga na lang. Kayo ang binangga? Kayo ang binangga? Sige. Solo yan siya, solo? Ito. Tinasa tawi ni Director Mar, pero mga 50 meters, puto man pinag-aaragap-agapan, so saro man na panapula, tapos tricycle, nakukuluban kan ban, itong sa tricycle. Nagkarambula. Sabi kayo ng mga nayag sa kakahuro niya to, tayo gaya naman ng mga polis, nasa proseso man ng investigasyon, ang sabi, ini ang buminangga. So, Suban. Itong driver, sindan binangga. Dahil ba siya do, klarado, medyo nasa wisyo, dahil basta nagtatalamin ng unidad na painante, ang kahuro nun ta. Tataw mag-drive pinigayod. Pero so driver man lang ang medyo may tama sa digdi sa may kiray. Sandali. So oto daw raraniyon ko daw sa ibong mga 50 meters sa ibong yan so ambulansya grabe mga bubog pa sa digdi. Sandali. Ito sa Rubina Universal ang karga ka dahil kung mga toyo gayod. Sandali lang tama ko kita digdinin. Sa daaning sa tricycle, sa mga tricycle, kuhanin mga kalakal, mga botilya, bakal, ang laman. Dara, takastorya ang tadaw ini. Boy, kamo sa binangga, ano nangyari? Pasahin ka mo? Papay di man po. Siring kinabatan? Di man po. Going kinabatan, hari ka mo kamalik? Umpo. Okay, ano na istorya? Paano nangyari? Likuran kami po nga. Ara yung panik kami po. Nakawalway na mo. Tinasuduwa. Nagkarambula yan sa ano. Nagkarambula ining sarong pan manapula. Ano ining ban? Sunod, pasiring ginabataan. Kasunod. Yan ka na. Mga sabot nga.
Ha? Pero sabot nga, Nagpundo sa sa taho ini. ano siya, Ari na nagtaho, nagpundo. Ining pula. Pasahin ini man. Pasahin ini pula. yan po, magaling po, Sinra. Ay, Magaliko. Nakukuha ko na tabi, Director Mar. Oo. Haliko ini, haling kamalig, anbayo. Tapos maibong sa, kung going kang ginubatan, maibong sa left side kang tinampo. Pagkatapos, binundol ining tricycle, buminaralintok digdi sa pilit kan kabasan. Mhm. Pero hirak ng Diyos, pagbaralintok, dahil man dahil man may pera ka mo nagiriba sa tricycle. Lumama sa po kami. Kumusta ka mo? Dahil man ka man niya, Sa ano lang, mga tandol-tandol lang. Tandoy din. Mga ludug-ludug lang ini. Oo. Okay. Kamu ang binunggo, kaning pulang ban. Okay. Na maibong sa tinampo. Hindi sa ining ban, kimi man tabi, Director Mar, pipandar na nga ta nganing makahali na digdi sa gilid. Tanaw ko par kan lubutan na portion kan tinampo. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ninyo, Arsinwe. Ninyo Arsin, no, taga-saan ka? Ligaw, binataga. Binatagan, Ligaw. Jim. Kaya ba mo? Binatagan man po. Ano ngaran? Jerome Cano. Jerome Cano. Okay, Jerome Cano and Ninyo, Arsinwe. Ninyo Arsinwe. So, kung may nakanta ba dyan, okay man ka mo, okay man. Okay. So, Sir Jim. Go. Ano yan? Duwang magkasiblang na aksidente? Saro lang, nagkarambulay ning kuhan. Hindi pulang ban, tapos puting ban. Nasa dadamay lang ining tricycle, pagbudal ka ning pula. Arin ang tuminama dyan sa pulang ban. Utong puting suinat kong i-describe ka sa mga... So, sabing binundol kang truck. Kan makarga ka ni mga chichiri. Sir, kaman gaber? Ayun eh. Ay, kag sa dire. Sa DCGB pa ako, Jimmy na salita. Pero pa sa ide, paibong. Palawag ka... Mo tama, maibong ini. Pick up kan mga paninda. Ali sa kamali going nasa right side ni tabi Director Mar, maibong sa wala. Ngonya, paano nangyari sir? Sino katong? Paano nangyari? Palaog po kami dyan sa ano yan. Tapos, to truck, nag-overtake. Itong close ban na puti. Opo. Ang problem, dahil sa makabalik sa linya niya kasi may biglang nakabike. Kaya ang nangyari, imbis na mag-diretso siya sa linya niya, dahil siya naka-diretso, kami sumasalpok. Kumbaga, may in-overtaken siya nagabike. Then, ning truck sir, tapos inutan ng truck, may nakabike. Okay Kaya dahil siya nakadiretso, kung nagdiretso siya, so nakabike yan. Nag-iwas siya sa bike. Ombo. Pag-iwas niya sa bike, kamong paibong, iyan tinamaan. Ombo. Then, nagilid pa kami para makabuelo lang siyang kaso, sinabot man. Inabot man ginaray ka mo. Na-overshoot siya. Kasi kung dahil kami nagilid, tumbok dapat kami sir eh. Tumbok siya kaming... Kaya kapag gilid din, tinamaan, so gilid ng ang tama ng ka ni Tabi Director Mar, nasa Gilid. Gilid, left side ka na, ban, Ning multicab po. multicab. Tumbokon kami eh. Head to head. Opo. Kaso, nagilid kami. Pwede ka mo guminilid, salpo ka mo. Oo. Tanto sabi man katong nasa ban, kamo siya daw sinalpok. Paano naman kami siya sa salpo ko na kami tumaytama? Yung alay. Nasa naman siya eh. So, kumusta? Pira ka mo lunad yan? Gawa man lang po. Sa multicab, duwa. Site man ka, mawala man ka problema. Okay lang po. Okay. So, pangalan mo? Ning Michael po. Michael? Merano. Marano siya? Ning Graham. Nat. Okay. So, sa madaling sabi, Director Mar, so tricycle, dahil man ki problema, wala ki, matandol lang, ini man lang sa multicab, okay man, may mga lanog-lanog sa lamang ka mo. Dahil man, di very good. Safe digdi, wala digdi ki problema. Medyo kirimi lang ining, side kining, multicab na pula. Ilawan ko bako ban, multicab ining pula. Multicab. Number NHE 7210. So, yun na yan, Tabi Director Mar. Sa inyo lugar yan, Jim? Sa Purok Dos kan na Sitio Baskaran na Libod, Kamalig. Sitio Baskaran sa Libod.
Libot Kamalig. Di tinama ang contract so puti na ayun yung Mitsubishi. Yeah, so itong Mitsubishi puti na pasiring diyan sa Ligaspe na nasa tao pangunyan kan tinampo. Maibong ini nasa left side siya. Kan tinampo going Kamalig. Ining pula nasa right side na maibong sa left side. Ngunyan kanari paro kaning pula na gari head on sa salpokon sinda ikinilit. Pagilid, di yung manggilalay, sinalpok manggilalay sinda, pero bako na sa inutan. Sa gilid sinalpok. Pag-salpok digdi, may tricycle man na nasa gilid, nagsusunod sa inda. Pag-gilid, pag-salpok so impact natural, sinakob so tricycle. Ayun. So sir, sa ambulansya, dahil magkita ito dalagan sila sa ospital. Pero yung driver, dahil pa nakakausap masyado. So yung may tama sa payo. So may payo. Thank you. So yan, Director Mara, ang sitwasyon digdi sa kuyan kinamumugtakan sa mga oras na ini. So dahil ito sa Roman Sanan medyo herido, pero nakauron man yato, may pang first aid ng Sinagibo an MDRR imo banuan kan Kamalig yaon man nakarespondi na plaso Kamalig PNP and namamanihar naman ang trapiko digdi sa sitio Baskaran, Barangay Porokdos sa banuan kan Kamalig Sandalita. Dahil ako naggaling sa tabi Director Marka na mga pangalan na dahil kita bahagi na makakuan record pa. So base na lang digdi sa pakipaghuro niya to. Kumusta sir? So paglapat mo so nagtao ki first aid digdi sa driver. Kumusta kuman masyado grabe tama? Bako man sir, tabi bali oriented po so driver nung Truck. Connected ka sa MDR naman. Yes po. Pangalan po sir? Mr. Samuel Calma po. Thank you so much sir Marika. So haliw na ni sa tahaw kana tinampo. Pag nakali na, so okay na, diretso na ini duman sa police headquarter na close ba na puti tabi Director Mar. So yan, sa to yung pagtukay-gay ka na aksidente, ngunyan, duha na pating ambulansya, talagang matinding aksidente so nangyari digdi, yun na nga niya, nahiling digdi na tricycle, tapos kuan, iyon medyo nagbaralin to ka sa bago, digdi sa gilid ka na hawi, pero ngunyan ayos na. Sa Roman sa nanda idadalagan dyan sa BRMC sa dating BRT tabi Director Mar. Okay. Yan sa to yung dagdag na informasyon halidigdi sa Barangay Sitio Baskaran, Barangay Libod, Kamalig, Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB Flash Report! Thank you very much, Jim. Ayan po tabi ang detalye na kan nangyari pong karambulan ng mga bihikulo dyan po sa Sitio Baskaran, Barangay Libod sa Banwaan po kan Kamalig, Galbay. Yan, restando sa dagdag na baretang nasyonal, tig-adalang kan Department of Education on implementing rules and regulations kan anti-bullying law. Inan ang anunsyo ni Deputy Secretary Sonny Angara kasunod ka nag-itaas na kaso ng pambubuli sa mga eskwelahan. Sigun sa Secretary, gustong siguroon kan sa indang ahensya na epektibong na ipapautob ang anti-bullying law sa mga eskwelahan na magakanigo na safe space kan mga estudyante. Importante na kay Angara ang striktong implementasyon kanasabing polisiya kung saan kay puwan kan lay tatawan man prioridad kan DepEd ang pagkuha ng mga guidance counselor o kaparehong posisyon para masiguro na may magiya sa mga estudyante. Sa rupang baretang nasyonal, nagapilar ang Bureau of Corrections o Bucor sa Malacanang na dapat manisabay sa mga ayuda kang gobyerno ang mga maluwas ng Persons Deprived of Liberty o PDLs. Inanhirit ni Bucor Director General Gregorio Catapang Jr. sa iyang 2024 performance report dahil sa pagluwas ka mga PDL dahil tulos makakakuha ng trabaho ang mga ini kaya dapat na maalalayan sa saindang pagbuelta sa sosyudad ng apudan ng opisyal sa Department of Social Welfare and Development
Department o DSWD as in Department of Labor and Employment o DOLE na ikonsideraran sa indang o kaya sa iyang kagadaan para maski paano day mga kap asin madipisilan ng mga PDL sa indang pagluwas. Gusto man ikatapang na magtaon in training ang TESDA sa mga PDL para pagluwas ka mga ini sa karsel, igwas indang kakayahan na magagamit para maghanap ng trabaho. Makoordinar man ang Bucor sa TESDA tanganing makaentra ang mga PDL sa mga training na pigtatawag ang gobyerno bilang preparasyon sa indang pagluwas sa karsel. Sa bareta sa ibang nasyon, pinirmahan ni US President Donald Trump ang sarong executive order na nagpapataw ng sanctions sa International Criminal Court o ICC dahil sa pigsasabing illegitimate as in daing basihan na investigasyon na target ka ng Amerika as in naraning kalyado kay ng Israel. Kaibanan sa pigpataw na sanctions ni Trump, iyon financial asset as in visa restrictions sa mga individual o opisyal kan ICC as in sa indang pamilya na nagtabang sa investigasyon kan International Court sa mga American nationals o mga kalyado kay ni. Ginibo ni Trump ang pagpirma sa nasabing EO kasabay kang pagbisita na Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Washington. Sigong kay Trump, pinabuso kan ICC ang poder kay ni sa pag-issue ng daing basihan na arrest warrant target sina Netanyahu as in dating Minister of Defense Yoav Gallant. Wala man in jurisdiction na ICC sa US o sa Israel dahil bako miyembro ang duwa sa Rome Statute o miyembro kan ICC. Sa lado ng Karawate Sports, pirmado na ni US President Donald Trump ang executive order sa pagbawal sa mga transgender athletes na mag-entra sa mga pangbabaeng sports. Sinabi kanina ang giyera sa sports na pambata o kaya pambabae tapos na dahil ini para sana sa mga tunay na kababaihan. Daig dagdag pa kaini na sa indang ididepensa ang tradisyon ka mga babaeng atleta kung sain dahil hindi tutugutan ang mga kalalakihan na daugon, lugadan o dayao ng mga babae sa indang sports. Sinugo man kaini ang sayang gobyerno na dahil hindi tatawan ng pondo ang eskwelahan na pigtutugutan ng mga transgender athletes na mag-entra sa women's team. Sa satuyang barata sa siyensya sa teknolohiya, Bolt Jet anapod sa imbensyon kan flow beams vaccination technology sa sarong ekipahe na may kapasidad na mag-injection sa sarong tawong takot sa needle o dagom. Sigon sa nakaimbento kay ni solusyon ni sa 40% kang populasyon sa kinaban na takot sa dagom kada bes na may pagbabakuna. Sa bagay kan laser beam na nakabugtak sa Bolt Jet, magagaygwa ni microbubble na direktang malaog sa kulit kan tawo at mga bulong o bakuna. Ang Bolt Jet mas manipis pa asin sadit kumpara sa gabuhok na hiblak kan tawo asin wara nin piga wawalat na damage sa skin kung sisay man na babakunahan. Sa tuyang espesyal na istorya, sarong lalaki naman sa Manchester, England ang nagkaigwa ng instant six-pack abs ninwara nin maski sarong daplos na nagtagdo sa sayang lawas matapos na magpatato ini nin realistic abdominal muscle sa sayang tulak. Naging viral ang video sa Instagram ni Dean Gunter, sarong tattoo artist dahil sa sarong kliyente niya ang nagpatato nin six-pack abs. Istorya ni Gunter na gusto kan sa iyang kliyente na magka-abs alagad wala siya nin oras na mag-workout sa gym. Tulos man ay nako ni Gunter ang request kan sa iyang kliyente dahil saloy niya nang gustong magtato nin abs kung kaya talagang pinagayon-gayon niya ang pag-drawing kan 3D asin makatotohanan na abs. Nagdura ni duwang aldaw ang pag-drawing ni Gunter kan abs asin sobrang kaugmang kang kliyente niya dahil ta instant abs siya maski dahi nagduman sa gym. Febrero 8 kanton 1890 o 1890 kan namundag si dating Senador Claro M. Recto. Si Recto dating senador na nagbusol sa Republic Act 1425 o ang pig-apod na Rizal Law na naging rason kang pagkakaigo ng Rizal na asignatura o subject sa koleyo asin pagdiskutir ka mga nobela ni Rizal na no limitangin asin el filibusterismo sa sekundarya o high school. Namundag si dating Senador Recto sa Tiaong Tayabas na sa ngunyan mas midbid sa pangaran na Quezon Province. Mga tuwa ngayon na pang kabilugang sa tayong alas 12 mga bareta at tinipan na sinakalap sa DCGB News Base sa nakalispong 6 oras. Sa pangarang ka nakatuwang niyato sa pagsurat kan mga bareta
Jenny Matibadlaran, Angel Mostaza, kasama sa newsroom si Mary Joy Jarasco. Lado technical, kasabay nato dyan si Kuya Jun Apulis. Kuya Jun ba ba? Anang yaman sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Pangarang kambilog na tropa ng Mega Force Patrol. Last report ni Chief Jim. Hali po dyan sa Kamalig. Ako pa silong naging tagapagbareta sa pangaraman ni Jasmine Baloloy. Nalito po niya kaiban mo niyan, busy. Ito po si Marty Ladeng iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.